Кӗнекерен пуҫласа мӑнаҫлӑ трактор таран. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав таварпа тата апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ мар, республикӑри тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлӗпе те паллаштарать. Ӑҫта вӗренме каймалла? Ку е вӑл медицина пулӑшӑвне ӑҫта илме пулать? Куравра тӗрлӗ ыйту хуравне тупма пулать. Республикӑри предприятисем те, уйрӑм предпринимательсем те хӑйсен чатӑрӗсене уҫнӑ кунта. Пуриншӗн те меллӗ вырӑн ку. Чылай ҫул ӗҫлекенсем ҫӗнӗ продукци сӗнеҫҫӗ пулсан, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакансем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Аслӑ ҫынсем валли те, ачасем валли те тем тӗрлӗ кӗнекесем те пур. Чӑваш кӗнекен издательстви пирӗн патне килсессӗн эсир хӑвӑра валли интересленипе япаласем тупма пултаратӑр. Унсӑр пуҫсӑр эпир кӑҫал сувенирный, подарочный наборсем сӗнетпӗр. Ку кӗнеке издательстви ытти предприятисемпе пӗрле пуҫарнӑ проект. Чӑваш художникӗсен картинисемпе те, апат-ҫимӗҫӗпе те, сувенирсемпе те паллаштарать вӑл. Республикӑна килекенсемшӗн лайӑх парне ку. Кунтах вӗсене Шупашкарӑн историйӗпе паллаштарӗҫ. Виртуаллӑ курав паянхи хула урамӗсемпе те чуптарса тухӗ. Шупашкар хулин чатӑрне хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Шупашкарта пурӑнатӑр-и? Шупашкарта. Хӑш районта пурӑнатӑр? Ялта ӗмӗрлесе Муркаш районӗнче халь 3 ҫул кунта. Ачсампа пӗрле, ачсам патне килнӗ да? Ачасем патне. Ава сире курмашкӑн. Килтен халь тохнӑ ҫӳреттӗр, калаҫаттӑр, мороженое ҫисем хатӑр. Элек-авал ун пек мороженое та пулман, ҫисе те курман эсир уна. И савӑнатӑр, ҫапла-и? Савӑнатӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Кинемисене те, ачаллӑ ҫемьесене те, предпринимательсене те хапӑл кунта. Пӗрисем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ, теприсем сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, пӗчӗккисем вара республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан тутлӑ мороженӑйпа сӑйланма пултарчӗҫ. Курава 100 ытла организаци хутшӑнчӗ. Вӑл шутра Чулхула, Оренбург, Томск, Саратов облаҫӗсенчен, Тутар, Пермь тӑрӑхӗсенчен.